a disfrutar esto, a conocerlo. Sabemos que aquí vamos a tener distintas enseñanzas de lo que tenemos, pero también de lo que estamos haciendo para recuperarnos del incendio. Así que vamos a disfrutar del día. Ustedes saben que esto es un programa que hemos puesto para que todas ustedes vayan conociendo todo esto, porque aunque parezca mentira, gente de aquí de toda la vida y que no conoce. Para conservar todo esto y para querer esto hay que conocerlo. Así que vamos a disfrutar un ratito.